ORTM filɛbaaw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ Moribabugu an bɛ yen nɔ bi ka kɛɲɛ ni olu ka radio so min bɛ Moribabugu n'o y'u ka FM ye ale ka san 5 sɔrɔ ɲɛnajɛ kama a sigilen a ye san 5 sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na u ye top étoile organisé Moribabugu ya bi an b'i wele bila Moribabugu radio so directeur ma sisan ni o ye an balimakɛ Ibrahima Jalo ye bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Iba Moribabugu radio so directeur do tɛmɛnen kɔ journal min bɛ yen ni o ye Ciwara Info ye a bɛ cakɛ yen fana na sani n bɛ kuma daminɛ an bɛ tanu bila ka ɲɛsin masa Alahu subhanahu wa ta'ala ala min y'an se nin kɛnɛ in kan ka sitanɛ gɛn ka bɔ an ka baro la auzu billahi minash shaitani rajim o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Moribabugu dugutigi ale ye an to ɲinan san kɔnɔna la an bɛ 1 minute de silence an b'o hakɛto ɲini bɛɛ fɛ voilà merci ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Moribabugu radio so a ye top organisé ka da mun kan a lamɛnbagaw sanga ani waati i ɲɛ bɛ ni jama sanuman min na olu de bɛ radio in lamɛn su ani tile walasa ka radio in ka masurunya a lamɛnbagaw la kosɛbɛ o de la an ye top organisé top radio télé a bɛɛ ye kelen an y'a k'o de hukumu kɔnɔ d'accord radio so a mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ sigikun dɔ b'a la aw ɲɛsinnen don mun ma kɛrɛnkɛrɛnnen na a bɛ mɔgɔw kalan ka ɲɛsin mun ma aw ka radio so kun tilenna ye mun ye an ka radio so kun tilenna ti dɔ ye i n'a fɔ radio yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogo min na ka kunnafoni di ka maaw ladamu ka maaw bilasira ka maaw kala ɲɔgɔn na an ka radio ka mission ye ninnu de ye Moribabugu musow an ka bi maa welelen n'o ye Moribabugu invité ye musow yɛrɛ dɔrɔn tɛ a ka di bɛɛ ye artiste denmisɛnnin don kitaka don an bɛ se ka fɔ dɔnkili a y'a ta a dɔnbaw senkɔrɔ sabu ale fa o de dɔgɔnin ye Jelimadi Tunkara ye n'aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale tɔgɔ Jime Tunkara Saliya Mama Saliya Saliya Mama Saliya Turabato Bejoloto Mama Saliya Sisimbato Bekoroto Mama Saliya Itumani Funyi Becca
Benny for la Johnny, Benny for la Johnny, Benny for Kita Jelensi, Benny for la Johnny, Benny for la Johnny, Benny for la Farafina de Mesero. Amina wole bla mima ale fana anga dongdala do aya damine bilibilo sinfɛ sabu mami ye dongida damine Jɛnɛba Sɛki sinfɛ an bɛ se ka fɔ o ye kalan ta dongili a dɔnba senkɔrɔ mais a yɛrɛ album 3 de bɔ o album 3 in a ka album laban bɔra ka cari sugu la ale tɔgɔ Kajatu Bagayoko a ye tɛgɛrɛ fɔ Kajatu kun. Afleli bagay damuna, angkor bo bagay yer segen ni mo.
Voilà. Merci. Aïtigrefo Kajatuku. Salamu alaikum. Topetali kanubaou. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Topetali kanubaou. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gimbe kanubaou. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Moussa kanubaou. Salamu alaikum. Puissance, top étoile, puissance. Allah mahine Cheche Dramela, Odogom Sodo, Sani Cheche Kaban, Akunya Kalfaduna, Ako manken, Nindogoniga Kasseti Bora Kuma Kumanya Kalfila, Mbafe Kademe, Me Amasifolo, Mbeka Kudo Nyayirala, Allah Kahine Chechela. Alors, Dogom Soyi, Bokuma sera o de kama bi an ko k'a kana Moribabugu yan a ka présenter aw la nin y'a ka top fɔlɔ ye o tuma la a kalifara Moribabugukaw bɛɛ la a ye tɛgɛrɛ f'a kun a tɔgɔ Ami Simaga. Oye, no, la
va? Oui, ça va. Gimbe de do wa jimbe de do sabuma ye mɔgɔw b'a fila bɛɛ fɔ. Gimbe. A Gimbe. Ouais, Gimbe de. Gimbe Tunkara. Ok. Mun bɛ fɛ fɔlɔ ka fɔ Moribabugu musow ye ani Top Étoile filɛ b'a bɛɛ. Musa n'i y'o ɲininka o la o diyara n ye kosɛbɛ. N bɛ Ala fo fɔlɔ ka Alakira fo ka n fa ni n baw fo. Moribabugu cɛ fara muso kan fɛn fɛn se bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka se an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ka tila ka ORTM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Ouais. Gimbe. Ouais. I ye Kita ka ye. Awɔ. An bɛ se ka fɔ misigi i y'a ta maaw senfɛ minnu ni olu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Hali bi ka dɔ fara u kan. Kosɛbɛ. Gimbe yɛrɛ mun b'i fɛ ka fara o fɔlen in kan ani misigi e donna a la cogo di sabu an b'a ye mɔgɔ dɔ ye jeli ye nka i tɛ dɔnkilidala ye walima i somɔgɔw bɛ dɔnkili da nka i bɛ don a la sira wɛrɛ fɛ e nana misigi la sira jumɛn fɛ. Ok Musa n'i ye ɲininka o fana na o diyara n ye kosɛbɛ sani k'i jaabi n nana misigi la cogo min n bɔra minnu la ni n y'olu fili dɔrɔn i bɛ se ka n ka dɔnkilida faamuya. Bala Saba mɔden de ye Maratu Bala mɔden Alamaku Bala mɔden Jalatuma Bala mɔden Magasi Tunkara den Jelimadi Tunkara den ani Solo Tunkara den ani Fana Kante. Musa Baɲanfan Amadu Ba den de ni Madu Boyi ba de wolola Hawa Ba la Hawa Ba wolola Fanta Kante la Fanta Kante de wolola ne la. N'i ye ɲininka ko nana dɔnkilida la cogo min na anw fɛ an bɛ sanda dɔ fɔ ko ni mɔgɔ wolola ka joli min sɔrɔ i fa gɛnɛgala la n'i ko kasa b'i tɔɔrɔ i kɛra dangaden. Ne wolola jelidu kɔnɔ ka mɔ jelidu kɔnɔ anw ka du kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ fɔ ne faw ma ko wɛrɛ kɛ n'a bɔra jeliya la. Donc o bɛɛ la fana i bɛ wolo jelidu kɔnɔ ka mɔ jelidu kɔnɔ mais ni fɛn fɛn kanu t'i la i tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ. N wolola jeliya la ka mɔ jeliya la mais jeliya kanu fana bɛ n na. Jeliya kɔnɔ. Mais i bɔra ka minnu fɔ an b'a dɔn olu ye belebelew ye misigi siratigɛ fɛ. Kosɛbɛ. Nka e yɛrɛ bolo donna cogo di jɔn ye bolo don a la. Bon fili bolo dɔ la comme n y'a f'i ye cogo min na kuma daminɛ na Magasi o ye jelikuntigi ye n y'a sɔrɔ olu fɛ tonton Jelimadi o ye fɔlikɛla n y'a sɔrɔ olu fɛ n y'a min sin fɛ k'a sɔrɔ Bamakɔ si fɛ. E ka morceau ninnu i bɛ kuma mun ka caya e bɛ inspiré mun kan ka i ka misigi baara kɛ. Bon n bɛ inspiré fɛn minnu kan o ye la vie de tous les jours ko minnu bɛ kɛ la don o don diɲɛnatigɛ la n bɛ inspiré dɔw kan ka morceau créer comme i n'a fɔ baarako gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ bon denmisɛnninw ka taa kalan na i n'a fɔ fana fantanya ni banajuguw kɛlɛli bon n bɛ inspiré olu caman kan ka morceau créer. Misigi ale bɔra misigi du kɔnɔ ka tila ka taa sigi misigi du kɔnɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ Awa Bakɔ.
ɲuman kɛla di ɲuman sara bɛ ala bolo n'i kɛra juguman kɛla dama fɛnɛ di juguman sara bɛ ala bolo n'i ye san 100 kɔni kɛlen dɔ i bɛ taa an ka ɲuman ne kɛla labo ɲɛ tɛ to so ye masala kɔni ye seba ye a to ala ye seba le ye a to ala ye seba ye ala bɛ se ko la masala kɔni ye seba ye Akerila, iya tu alama. Asifola akerila, iya tu alama. Gitari fola akerila, iya tu alama. Jembe fola akerila, iya tu alama. Bati fola akerila, iya tu alama. Dongili dala kerana, nya tu alama. Akerila, iya tu alama. Okerila, iya tu alama. Masala kuni seba ye, ato ala ye seba le ye, ato ala ye seba le ye, ala bɛ se ko la. Tɛgɛrɛ awa bako jabati ka nin duman tɛmɛnen kɔ an b'an to moribabugu kan an ka nin semaine clip fɔlɔ lajɛ.
Monsieur le maire, mun bɛ fɛ fɔlɔ ka fɔ Moribabugu musow bɛɛ ye ani i yɛrɛ ka radio so parce que e ye Moribabugu maire ye radio so min bɛ fɛ n'olu kɛra sababu ye ka Top Étoile organiser yan ani Top Étoile filɛbaw bɛɛ bi su in na. Radio so in vraiment n'an ko k'an b'a nafa fɔ c'est-à-dire dan t'a la donc hali bi an bɛ foli de k'u ye ka dugawu k'u ye ayiwa san 5 ayiwa an bɛ se k'a fɔ dɔɔnin kɛra ayiwa hali bi radio in ala ka sanayɛlɛ d'a ma donc Moribabugu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ayiwa ka foli lase ORTM fɛnɛ ma ka foli lase Top Étoile ma artiste fɛn fɛn nana ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma. Kabi Moribabugu an ka jɛ ka semaine classement lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Merci d'être fidèle au programme de la télévision nationale. Voici le classement hebdomadaire de Top Étoile. À la 15e position, Mamou Sidibé numéro 2. Le titre, c'est Nakan. Alima Kouyaté est 14e cette semaine. Cécile Doumbia chante Baro et il occupe la 13e position du top. Elle est 12e et elle s'appelle Awakele Monzo Diabati.
Modiba Diabati avec ton titre Saya est à la 11e position. Dixième, Mamou Sidibé numéro 1. Le titre, c'est Bassimori. Roberto Magic Saper ne bouge pas trop cette semaine. Il est 9e du top avec le titre Tcheganao. Mamadou Tunkara chante Nimousso Sona et il est 8e. La position est occupée par Amadou Tapili. Kai Soumounou chante Djarabi, elle est 6e. La 5e position du top est occupée par Koro Jawara. Le titre, Nichemani Djougouya. L'orchestre Benso occupe la 4e position du classement avec le titre La Paix. Paï Koïta ouvre le trio de ses classements. Elle est 3e. Poupou Diakité avance.
Elle est deuxième avec le titre Douba. Sekouba se confirme. Avec les titres Oilele, il est toujours à la tête du hit malien cette semaine. Mi komi pulo komi dimo komi jaro biradam. Mi komi pulo komi dimo komi jaro biradam. Bam dum tampinani kam tampini kam ko tuba ko nenanga kam kala ko jola koy ene wada kam e leydi mun nyande kala o jola kadi o soka kam nyande kala o jola kadi o rida kam dum don koy tampini kam koy leydi tubako dum don kay musi kam koy leydi tubako oh ha oh ha Jamboto siyawo ai Joli mama ta kumbola Joli mama ta ai Joli mama ta kumbola Joli mama ta ai Siyawo Jamboto siyawo ai Joli mama ta kumbola Joli mama ta ai Joli mama ta kumbola Joli mama ta ai gonena baje tunkara be gonena obe gitarela gimba jale be gitarela obe tamana yakuba be tamana obe korala soriba be korala obe jemela samba kaba be jemela obe dondona demba sumano be dondona obe piano la Domu fana be piano la obe kerela
fatim jele be kerela o be kerela janke sora be kerela Voilà, c'était là le classement top 15 du week-end. Merci de l'avoir suivi et passez une bonne suite de programmes en compagnie de l'ORTM, la passion du service public. Obetungala, Dayara Jogo Betungala, Obetungala, Congo Jogo Betungala, Eala, Obetungala, Mali Jaba Obetungala, Eala. Dimbala Tungara Sufé Kono.
Mimbe Tunkara. Moriba Bougou Zeyna Hydro, au début Mbolo Koreambi, Marendo. A été grave s'il vous plaît. Alors, les bambins de Kurodima, comment Bibolo Kalase Moriba Bougou, Sona, Demsona, Chorba, Nachauma, Otmala, et Bismillah. Manken, Mimbe, Feka, Fo, Moriba Bougou. Che, Muso, and Demsono, Ananga Makorova, we fully did. Fully follow, Amas, Taka, Tengu, Anga Dugula. A Flana, Anga, Comini Mary. Fully Flana Mbala se Arajo Soma. Arajo so Asanduruna de Yeni. Halibi Amedwa Uke, I Demsani Alakake Makorovai. Ube Ukabara Menani Duguina, Beba Kalama. Oye. Ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw bilasira ɲumanw kan hali bi ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka se ka fɛnw fɔ u ka arajo kɔnɔ min bɛ bɛɛ lajɛlen nafa u ka se ka fɛn fɔ arajo kɔnɔ min bɛ sinjiw tugu min bɛ badenya tugu min b'a tɔ dugu in bɛɛ bɛ taa taabolo kelen fɛ dugu in ka se ka baara kɛ dugu in ka se ka baara arajo so mɔgɔw hali bi denmisɛnninw de don hali u ka arajo ɲɛmɔgɔ o ye denmisɛnnin ye mais denmisɛnninw hakilima don. Donc vraiment an bɛ duwawu mun k'u ye u ka san 5 in ala ka kɛ san caman ye san caman an ka jɛ k'o seli kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛra ani badenya la. Nous allons partir en musique. Amina min wele kana kɛnɛ kan a mɛnna dɔnkilida la dɔw bɛ yen o bɛ lancer k'a sɔrɔ télévision tɛ k'a sɔrɔ arajo tɛ an y'o artiste caman ye Marimar b'o la. Marimar Bola u ka can ale fana dɔnna Bamakɔkaw fɛ ka sɔrɔ a ma na télé la su in na an y'a wele ka se kɛnɛ kan Top Étoile kɛnɛ kan a bɛ bɔ Sebenikɔrɔ a cɛ tɔgɔ ye Jabate ye Kela Jabate denkɛ a ye tɛgɛrɛ fa kun a tɔgɔ Marietu Kuyate a n'a ka sirani bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye Bamu ye o tuma la Amena Keneto, Marietu Kuyate, Madame Jabati. Tegere, s'il vous plaît, on l'applaudit très très fort. Yeah.
Voilà, elle te répond Marie Tougumba. Soro soke doninta soke luna falu dogoyara moriba musolu oluye segembali ningina bali luye ya jatigi segembali lu olu de bechiabila kanyama kala luwele kangana mogo lu nyamaje ayaka jigi mima ala kana jigi yalu lalla koronya Amitanga jamana mara yoro sabanana ni oye Sikasso ye amina wele bila mima ale fana bɛ se ka fɔ misigi a y'a daminɛ kabi duguma ka wuli dɔɔni ay album damado bɔ ale tɔgɔ Aliou Sangare Yangadi. Très bien. Kosebe. Moriba Buka bien. Aw shole no.
Année n'y a tout là. Ok, c'est bien, merci. Kimi. Ne hakili la i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min ɲamakalaya ne y'o misigi ye i y'a ta sun kɔrɔ o tɛmɛnen i ye kalan kɛ e yɛrɛ fɛ don n'a nataw la kalan min ni maa bɛ wuli n'o ye dɔɔnin dɔɔnin ni o ye k'a ta a sun kɔrɔ i bangebaaw senkɔrɔ ye o b'i la kaban mais est-ce que tagalen ɲɛfɛ i bɛ fɛ ka dɔ fara i ka kalan kan i n'a fɔ ka taa jamana wɛrɛ misigi dɔnniya siratigɛ fɛ ka fara i ni kalan min bɛ wuli kan. Bon n'i ye ɲininkali o fana diyara n ye a ka di n ye hali bi ka dɔ fara misigi kan parce que ne ye denmisɛnnin fitinin de ye hali n m'a daminɛ fɔlɔ donc surtout yanni n ka se farajɛ la ka taa dɔ fara kan anw fɛ yen maninkala la dɔnkili bɔrɔ de bɛ yen. Maninkala. Ouais. I bɛ san kɛmɛ kɛ dɔnkili da la i b'a da k'a da k'a da k'a da a tɛ ban fo n'i yɛrɛ sɛgɛnna tuma min na. Donc o kɔrɔ yanni n ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka taa ɲɛɲini ye fo n ka ban an ta in na fɔlɔ anw dun ta in tɛ ban o ye banbali de ye. Dɔnkili faba de y'anw fɛ yen. Bon n bɛ se ka taa n yɛrɛ kalan fɛn wɛrɛw la misiri kɔnɔ la n'i nana n b'o dɔnniyaw fara an ka maninkalataw kan ka ko la yɛlɛma dɔɔni ka moderniser dɔɔni o siraw bɛ se ka na. Kalan siratigɛ la i ye kalan jumɛn kɛ? Bon ne ye géologie minière de kɛ o ye dugukolo sous-sol dugukolo baaraw dugukolo baaraw géologie minière. Bon, j'ai déjà la licence en géologie minière, mais ma classe follow. Avec le temps, je compte approfondir. Ouais. Au Bella, il y a kalan ke kasi fo ben niveau ma. Musique ma se ka bali. Ayo ti sera musique bali parce qu'il faut y njo doni ni don dace pour que kalan a progresser doni. Don ne ba don sera niveau na nu sera blanye, ba do foi ti se ka nga kalan bali fala. Comme faut il fana ti sera donc lembla parce que yem fashiari. Mais est-ce que dalen bala kuni kalan taranye e bi se ka flake oni musique. Bon, ali bi ka tanya ka temenga. Mais c'est ka flake. Parce que fɛn bɛɛ kanu de i mana fɛn fɛn kanu diɲɛnatigɛ la i bɛ se k'o de kɛ o tɛ tiɲɛ yan. Djibé, de pas fɔra k'i ye invité ci doranda ko n k'a ɲɛf'i ye dɔ de ye n kunbɛn dɛ ne tɛ dɛ. Il me semble que problème dɔ bɛ Kita olu ko olu t'a faamu. Ko jɔn kelen dɔ ka aw bali aw ka taa Kita ko n'i y'a ye i y'a da dɔnkili la de i bɛ taa sɔrɔ dɔ de b'aw ɲɛ sira la min b'aw bali aw ka taa Kita. Manikɛ ni kuma diyara n na n b'a fɔ Kita ka di ni diɲɛ fan bɛɛ ni kuma diyara n na dɛ parce que Moribabugukaw o ye tiɲɛ ye wa o ye tiɲɛ ye wa. Moribabugukaw a kana ban o ma parce que anw ye maninkaw de ye manikɛ n'i ye anw ta k'an bila alijinɛ kɔnɔ n'i ɲinɛna an kɔ don o don an bɛ taa Kita de. N bɛ fɛ ka kuma na kɔrɔ de don bamanankan ka gɛlɛn n bɛ fɛ ka fɔ n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'anw ye mais i mana ɲinɛ an kɔ seconde kelen dɔrɔn an bɛ taa yɔrɔ min o ye Kita ye. hali o dɔ ɲɛ kun bɛ Kita sira la. Tadu ni kulu ɲamaga ni jinɛmagan sakoba simbo sakoba maganja filadugu kɔ manikanku mugari. Manikɛ Kita filɛ jinɛmuso fanikɛtigi bɛ Kita selakata bɛ Kita kurundi kumala bɛ Kita. Manikɛ même ni e yɛrɛ yɛlɛla an ka kulu in sanfɛ ni an bɛna ko fɛn fɛn ni jiginna masa Arahamani b'a nɔgɔya o bɛɛ bɛ Kita de. Allahu akbar. Voilà, merci Gimbala. Sira jumɛn bɛ ni baw cɛ? Ok, ne kɔrɔmuso de ye n baw ye parce que ne fa kɔrɔcɛ de ye n baw fa ye Jilima de. Donc n kɔrɔmuso de don n cousine de ye n baw ye. Mais est-ce que aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ? Bon an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n kɔrɔ don a ye musique daminɛ ɲɛna ale fana bɛ min dɔn musique la hali ne t'o tilankɛ dɔn. Donc ne fana ni fɛnw bɛ yen n bɛ taa yira a la bon grand sœur nin bɛ kɛ cogo di a bɛ n dɛmɛ composition na a bɛ n dɛmɛ k'an bilasira. Donc tunkarala ka di. Donc o bɛɛ de b'a ko la quoi. Merci. A ye tɛgɛrɛ fɔ Gimbala Moribabugu musow an bɛna Segu an bɛ wele bila min ma Segu ka don jeli don misigi a fana ye dɔɔnin k'a la hali ni denmisɛnnin don ale tɔgɔ Ya Kuyate Yangadi.
duma oke atese di ala molue ala ba ko be fo ele mango di ala ko te kela ele mango di ala ko te kela ele mango di ala ko te kela. Tegere, Mousso, est-ce que ça va? Ça va bien? Si ça, Amina Wole Blamima, allez, Kadi Bey, Krengrena Mousso. Donc, l'idée à Messica Foya d'Amina Anga Bilibili, Chama Sinfe. Aïe, album clean de Bo, album in Boraka Terisugu Fa Bekaba. Aka Donglibe Feminga, Judo Kanyesi Mousso Mani, Oye Chelasigi. Masaran Kuyate Chelasigi Muribabugu. Se
Tekere. Merci. An bɛ foli di kɛnɛ in yɔrɔ minnu ye dɛmɛ kɛ yaasa bɛ se ka sigi sabu bamananw b'a fɔ ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna jɔnni kunnadiya fɔ sababu ɲuman yɔrɔ minnu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Moribabugu u ka radio so ma yaasa u bɛ se ka top étoile organiser Moribabugu ya bi an b'olu bɛɛ lajɛlen fo agence immobilière Tausa an b'olu fo radio Bengan journal Tiwara journal Le Guido journal Indicateur du Renouveau journal Potentiel an b'olu bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ Moribabugu monsieur le maire kɔ jara ale bɛ kɛnɛ kan yan ka foli di marraine ma Zena Haidara ani ka foli di Moribabugu muso bɛɛ lajɛlen ma musow a ye tɛgɛrɛ fɔ kosɛbɛ mun b'i fɛ ka fɔ maliyɛnw bɛɛ ye n bɛ fɛ ka fɔ n balimaw ye dɔrɔn u k'an dɛmɛ dugawu la ala n'a kira ka ne ni artiste bɛɛ lajɛlen kisi pirate tɔɔrɔ ma donc u ka album san sticker bɛ album minnu kan u kana album piratelen san parce que o nafa bɛ anw de kan donc o de bɛ n fɛ ka f'u ye quoi. Jime ni ne ye kuma d'e ma sisan hakilina laban min b'i la ani kuma laban min b'i fɛ ka fɔ Moribabugu musow ani top étoile filɛbaa bɛɛ e bɛ mun fɔ. Bon n b'a fɔ dɔrɔn ko Moribabugu musow ɲɔgɔn tɛ Moribabugu musow ka ɲi u parilen don kilasi b'u la u bɛ se ɲamakala don na donc n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn donc an b'an jatigiw fo ka Moribabugu hɔrɔn ɲumanw bɛɛ fo. An ka nin semaine clip filanan Baba urema, ka keju va fini dema, ka bure ka sanu dema, ka wolo de ni jeila, ika bure ka sanu biga jamata e. Muso yo dema, muso masiri e wolo de ye. Ala yo dima, ka mobili kura dema, ala yo dima, ka ni soja dema, ka wolo de ni jeila. Igani soja kanu bige jamata e muso masiri wolo de ye muso yo de umba muso masiri wolo de ye yo muso yo de umba furu muso masiri wolo de ye muso yo de umba muso masiri wolo de ye yo muso yo de umba furu muso masiri wolo de ye muso yo de umba muso masiri wolo de ye. Maliba musewa, Ningomi musewufo, Burukina musewa, Ningomi musewufo, Nigeria musewa, Ningomi musewufo, Murutani musewa, Ningomi musewufo, Afiriki musewa. Ningomi musewufo, Senegali musewa, Ningomi musewufo, Lajine musewa, Ningomi musewufo, Ivoire musewa. Ningomi musewufo, Parafina musewa, Ningomi musewufo, Parajela musewa, Ningomi musewufo, Dunuya Gana musewa, Ningomi musewufo, Wimarisi musewa.
demba muso masiri ye wolode yo muso yo demba muso masiri ye wolode muso yo demba muso masiri ye wolode yo muso yo demba foro muso masiri ye wolode muso yo demba muso masiri ye wolode muso yo aye nyogo mine au jigidu nyogo nyesa muso yo demba muso masiri ye wolode foro muso yo aye nyogo mine au damedu nyogo nyesa muso yo demba muso masiri ye wolode minu mafuruke ala ko noko ya muso jigidu furuso ye muso yo demba muso muso yo alibara ne balaka muso Burabugu muso an bɛ jɛ sisan ka gime wele ɲɔgɔn fɛ a kana ka dɔnkili laban dan ye ni o ye n bɛ taa kita an tɛ jɛ ka wele ɲɔgɔn fɛ gime tunkara ne bɛ taa kita. Soso ke mo go de suma woro dande
juma ga sugudana bane bolo jago filade soso sama kande ira fatuma jama tutu ni naga sumawro kande de bana mafone ne fa o ya jeli ya kuma fo ma jeli ya kuma na mo ya te jalu ya kita kimala ya ko ni ma fo ya ma ko ni jula mo jetena ya jeli ya bainga pia tela majeli ya kumara sama kunya kora mbaingo makora jula moya jeli fili ya jeli ya bainga majeli ya kumara magasi ya jeli ya baina majeli ya kumara jeli mandi be gitari bena ma gitari na do na jeli ya kuma fo wonde jeli ya kuma Voilà, merci Mourouba Bougou Kao, ambe foli daw bela jelema topetol flebo amala duna ka fobi antumbe Mourouba Bougou yananga kene kunja ambe foli di Mourouba Bougou radio FM ma ulu bunu ngira sawe ka topetol organiser ka foli di wude me magawma agence immobilière Tausa amolu fo radio Benga journal Tiwara journal Le Guido journal indicateur du renouveau journal potentiel amolu bela jelen fo monsieur le maire ka marraine fo Zena Haidara ka foli di aw bela jelema Mourouba Bougou muso bita bana akambe ni ala sonama bye bye merci